Kufer prababki Zofii. 100 lat temu przewędrował z nią tysiące kilometrów, z małej wsi Koszele w ujeździe bielskim guberni grodzieńskiej, aż nad Wołgę. W kozackiej stanicy stepowe Matiunino w guberni saratowskiej witał moją babkę Nadzieję. Zofia nazwała tak córkę, ponieważ spodziewała się, że dołączy do nich zmobilizowany do armii carskiej pradziadek Jakub. Nie wiedziała, że jej mąż zginął na froncie. Nigdy nie zobaczył córki. Prababka Zofia spoczywa na prawosławnym cmentarzu w rodzinnej wsi Koszele. Po 7 latach wygnania wróciła i tutaj dożyła swoich dni. Można powiedzieć, że ona i ja mieliśmy szczęście. Prawie 1 milion mieszkańców zachodnich guberni Imperium Rosyjskiego, których latem 1915 roku wygnano z domów na morderczą tułaczkę, nie ma mogił i prawnuków. Ten film opowie o ich losie. Niemcom nie udało się wygrać wojny błyskawicznej na zachodzie. Przerzucili swoich 90 dywizji na wschód i rozpoczęła się niemiecka ofensywa. Armia rosyjska skorzystała ze swoich doświadczeń z prowadzenia wojen w wiekach XVII, XVIII i XIX. Zaczęła wykorzystywać przestrzeń geograficzną w celu zabezpieczenia swojego frontu. Ta polityka przewidywała oczyszczenie tych terenów z ludności cywilnej. Zaplanowano rekwizycję mienia oraz system wywozu mieszkańców. Zorganizowano miejsca postojów podczas ewakuacji, szpitale polowe, punkty żywieniowe. Nawet były normy przewozu ludności. Na furmankach do 5 osób, w wagonie towarowym do 50 osób. Teoretycznie wszystko było zaplanowane. Ale z jednej strony wojna zmienia wiele planów. Z drugiej, w realnym życiu Imperium Rosyjskiego plany często rozmijały się z rzeczywistością. Dzień dobry. Dzień dobry. Zapraszam za stół. Przyszedłem spisać wasz majątek. Czekałem na pana.
Spiszemy to, co zostawicie i to, co zabierzecie ze sobą. Później władze carskie wypłacą wam odszkodowanie za straty. Wybuchła panika. Niektórzy mówili, że wyszła z cerkwi. Chodziły słuchy, że Niemcy będą kobietom obcinać piersi. Kobiety i dzieci będą zabijać, wrzucać do studni i wszystko spalą. Zaczniemy od domu. Dom z komorą. Stodoła jest? Jest. Wóz żelazny. Mamy jeszcze skrzynię. To może spiszemy, co w niej jest. Starsi mieszkańcy pokazywali mi dokumenty ze szczegółowym opisem majątku. Tam było wszystko: widelce, łyżki, miski z ich wartością w rublach. Spisywano wszystko, do ostatniego gwoździa, kury, skrzyni. Nie tylko wartość domu czy sadu. Wszyscy liczyli, że po powrocie w przypadku strat państwo wypłaci im odszkodowanie. W początkowym okresie odszkodowania rzeczywiście były. Ale gdy carat został zastąpiony przez rząd tymczasowy, a potem radziecki, to te spisy stały się jedyną pamiątką po majątku bieżeńców. Kiedy trzeba będzie wyjeżdżać? Powiadomimy. Bądźcie gotowi w każdej chwili. Wóz macie mocny? Przed wami ciężka droga. Chyba mocny. Zobaczymy, jak sprawdzi się w drodze. Wczoraj go naprawiałem. Za szczęśliwą drogę. Daj Boże, żebyście szybko wrócili do domu. To najważniejsze, bo ciężko stąd wyjeżdżać. Głównym ideologicznym celem wysiedleń było ratowanie prawosławnej ludności od Europejczyków, łacinników. Władze przekonywały, że trzeba ratować nasze prawosławne odwieczne wartości, umacniające nasz duchowy świat. To był argument, który przekonał prawosławnego chłopa do wyjazdu, nawet bez kozackiej nachajki. Wystarczyło, że podążył na wschód za swoim duchownym czy świętą ikoną, bo był przekonany, że ta ikona go uratuje. Z tej cerkwi, podobnie jak ze wszystkich innych, wywożono wszystkie cenne przedmioty kultu i kultury. Władze zamierzały zabrać również tę ikonę, którą teraz czcimy jako cudotwórczą Matkę Bożą Kazańską. Członkowie komisji rekwizycyjnej próbowali zdjąć ikonę ze ściany, ale to im się nie udało. Po jakimś czasie kierownik komisji powiedział, że to musi być znak dany przez Matkę Bożą, by ta ikona tu została. Zabrali wóz, konia, krowę i pojechali na wschód. Wyjechała cała wieś, z wyjątkiem jednej rodziny, Choróżych, która nie wiem dlaczego została.
Trudno było przejechać lesem. Był taki tłok, że furmanki z trudem przeciskały się po leśnych drogach. Po drodze ludzie umierali i w lesie ich grzebano. Chory wywozili z sobą, to oni kończali się i tam w lesie chowali. Były rodziny, które nie mogły wyjechać. Nie miały transportu. Ci ludzie zostali, co wyszło im na dobre. A ci, co wyjechali, bardzo wiele stracili. Według statystyk, jakie prowadziły organizacje charytatywne pomagające bieżeńcom już na miejscu, Rusinów było około 60%, Polacy stanowili około 16%, małego łotewskiego narodu przedstawicieli było około 8%, około 6% Żydów i po kilka procent Litwinów, Estończyków. Było też trochę Niemców, ale to byli raczej wysiedleńcy, tak? Ich planowo wysiedlano jako ludzi należących do państwa agresora. W lutym 1915 roku właściciel tego budynku, Władimir Krajcer, kupiec drugiej gildii, został zesłany do guberni połtawskiej tylko dlatego, że miał niemieckie nazwisko. W tym czasie trwała kampania poszukiwania szpiegów wśród Niemców i Żydów. Prawosławny Krajcer, bogaty przedsiębiorca i osoba szanowana w Grodnie, stał się ofiarą tej polityki. Księża katoliccy namawiali parafian do pozostania. Ale na przykład w guberni łomżyńskiej, gdzie trwały intensywne walki, nawet biskupi katoliccy nawoływali do wyjazdu. Z tej guberni w sposób zorganizowany wyjechały na wschód całe wsie katolickie. Przed Baranowiczami mama zachorowała. Opowiadała mi o tym potem i płakała. Prosiła wtedy córkę Julię, żeby gdzieś poszukała wody do picia. I od tej brudnej wody z rzeki jeszcze bardziej zachorowała. A oni jeszcze pędzili ze sobą świnie do pińskich błot. I tak jechali do Rosji. Na pińskich błotach ta świnia im padła, bo ile takie zwierzę może iść? W Baranowiczach załadowali ich do pociągu i pojechali. Na pojazd poładowali i pojechali. Mówiła babcia, że po środku to stał taki piecyk żelazny i w wagonie było dużo słomy i na tej słomie właśnie spali. Ludzie na stacjach witali ich i przynosili jedzenie. Prosili, żeby u nich zostali. Przychodziły takie siostry i przynosiły właśnie zupę jakąś, tam dawali kipietok, tą wodę gorącą. Wtedy umarła pierwsza żona mojego ojca. I tam, gdzie się pochowali. Nawet żywych ludzi wyrzucali z wagonu na pobocze. Pewnego razu tato poszedł zobaczyć, co się dzieje z tymi trupami.
wszystkie leżały na stosie. Z niektórych ludzie zdejmowali buty. Znajdujemy się obok jednego z 13 fortów twierdzy grodzieńskiej. W naszym archiwum zachował się list Władimira Szabieki, ówczesnego gubernatora grodzieńskiego, do budowniczego twierdzy. Gubernator proponuje wykorzystać przy budowie bezrobotny tłum bieżeńców z kraju przywiślańskiego. Nie wszyscy bieżeńcy skorzystali z tej możliwości. Przede wszystkim dlatego, że otrzymywali zapomogę, dzięki której mogli przeżyć. Trzymali się blisko rodzin, bali się zgubić w drodze, co często się zdarzało. Mając do wyboru pracę przy budowie fortów i skromną zapomogę, wybierali to drugie rozwiązanie. Na tym obszarze znajdował się stary miński cmentarz starażowski. Tutaj chowano żołnierzy rosyjskich, a przede wszystkim bieżeńców. Od września 1915 roku do lutego 1916 przez Mińsk przeszło 1,5 miliona uchodźców. W mieście nie było odpowiednich warunków sanitarnych i opieki medycznej, ponieważ 60% lekarzy trafiło na front. Codziennie umierało od 160 do 180 osób, które chowano na tym terenie. Cmentarz był całkowicie zniszczony w 1938 roku. Wtedy też zamknięto tę cerkiew świętej Marii Magdaleny. Rodzice mojej żony byli w guberni saratowskiej nad Wołgą. Zajechali aż na Kaukaz, do Soczi. Na Krymie pytali, co to za bieżeńcy. Ktoś powiedział, że mają rogi. Potem wszyscy się przyglądali naszym, jak wyglądają. Jechaliśmy, aż w Orenburgu ciężko zachorowałam. Później wysłali nas aż do Taszkentu. Ale tam powietrze było niedobre. Nasi ludzie umierali. Codziennie słychać było płacz. Rodziny opłakiwały zmarłych. Najgorszy był tyfus. Przed wyjazdem dziadek kupił dużo wódki, ale nie po to, żeby pić. W drodze rodzina smarowała się tą wódką i jakoś dojechała. Po drodze chorzy na tyfus prosili dziadka, żeby dał im tej wódki. Część rozdał, ale sobie też musiał zostawić. Bieżeńcy osiedlili się w kilkudziesięciu guberniach. Niektórzy badacze mówią o 34 i więcej. Pewna kobieta wspomina, wychodzę z domu i widzę białośnieżne szczyty Kaukazu. Ponad 100 000 mieszkało w Piotrogrodzie, wielu w Moskwie.
Na wsi każda rodzina otrzymała mieszkanie. Jak wspominali rodzice, domy były duże. Ojciec opowiadał, budzimy się rano, a tu sień pełna kur. I mąki, i krup, i mleka. Ludzie wtedy wierzyli w zabobony. Myśleli, że i tam ktoś uprawia jakieś czary. Zaczęli wyrzucać te kury z sieni. Zobaczyła to sąsiadka i pyta, co wy robicie? Mówią jej, że na pewno ktoś chciał ich zaczarować. Nie, mówi sąsiadka. Przyjechaliście, nic nie macie. A u nas jest taka zasada, że gdy jedna ręka daje, druga nie może tego widzieć. To była tajna ofiara. A nieśli bez końca. Ziemniaki i wszystko. Dawali to bieżeńcom. Dobrze tam było. Tam bieżeńcy zobaczyli bogactwo, jakiego na Białostocczyźnie czy Grodzieńszczyźnie nie znali. Wszyscy wspominają, jak dobrze ich tam przyjmowano. Nie tylko Rosjanie. Moja ciotka opowiadała o gościnności Czuwaszy. To samo ludzie mówili o Tatarach. Mieszkaliśmy na wsi, a u gospodarza zawsze była jakaś praca. Gospodarze byli różni. Biedniejsi i bogatsi. Pracowaliśmy przy uboju zwierząt. Musieliśmy na siebie zarobić. W Kazachstanie siali dużo waty. Idziemy, a po obu stronach drogi rośnie ta wata. Jej pęki były podobne do kwiatów naszych kasztanowców. Później się rozchylały i zbieraliśmy ją do fartuchów. Jechali w step i siali tyle zboża, ile dali rady. Gnoju na pole nie można było wywozić. Wrzucali go do jamy. Gdy nasi namówili gospodarza, żeby wywieźć gnój pod żyto, to wyrosło na wysokość strzechy. To jak wyrosło zboże, to takie jak do strychy, koloski rukою nie ściągnuty, a kłosy były puste. Ziemia była tak urodzajna, że gnoju nie można było na nią wywozić. Zboże składali w stogi, a potem u jednego gospodarza mucili tydzień. Pszenicy było ile chcesz. Były tam statki, którymi gospodarz wywoził zboże na sprzedaż za granicę. Były też konie, woły i wielbłądy. Ojciec wspominał, że jeździł na wielbłądzie. Trzeba było postukać go pod kolanem. Wtedy on siadał na ziemi, a ojciec wchodził na niego i jeździł. Większość bieżeńców zamierzała zostać w Rosji na stałe. Na ojcowiźnie walczyli o każdy centymetr ziemi, kłócili się o nią z rodziną.
a tam było jej pod dostatkiem. Pomagano im w różny sposób. Miejscowi dzielili się wszystkim, dawali dach nad głową, dbali o kształcenie dzieci. Ale trzeba pamiętać, że tak było tylko w latach 1915-1916. Organizacje narodowe były finansowane przez Komitet Tatianowski, którym kierowała córka cara Mikołaja II, Tatiana. Ta organizacja miała duże wsparcie finansowe władz carskich. W Rosji znalazła się ogromna rzesza ziemian arystokracji polskiej, którzy stworzyli polskie organizacje pomocowe. Oni doskonale się orientowali w rosyjskich realiach, w Petersburgu znali drogi dojścia i byli w stanie zdobyć ogromne pieniądze. W 1915 roku powstało również Białoruskie Towarzystwo Pomocy Ofiarom Wojny. Ale jego budżet był niewielki. Miesięcznie towarzystwo otrzymywało kilka tysięcy rubli na pomoc bieżeńcom i stworzenie białoruskich szkół. W Mińsku były 2 placówki działające przy Ochronkach, w których nauczanie odbywało się po białorusku. Ta piosenka pochodzi chyba z tych czasów. Z tamtych czasów, bo takie słowa. Когда я на почте служил ямщиком, был молод, имел я селенку, и крепко же, братцы, в селении одном любил я в ту пору девчонку. Ой, полна, полна коробушка, нету сица, ни парча. Пожалей, душа моя, сознушка, молодецка. Byli u gościach. Pewnego razu moi wujkowie byli w gościnie u Kirgizów. Wracają zadowoleni, a wujek Aleksy pyta swojego brata Michała: wiesz, co u nich jadłeś? Wiem. Cielęcinę. Koninę jadłeś, a nie cielęcinę. Wujek Michał całą drogę wymiotował. Był taki delikatny. Wymiotował, bo był taki delikatny. Po Bożym Narodzeniu to właśnie piekli takie bliny, zapraszali się do siebie i zabawa była na śniegu. Znaczy na harmoszce grali i cała wioska się schodziła gdzieś tam na jakiś plac czy co i wszyscy tańczyli. W opowieściach powtarza się takie anegdotki o tym, jak bardzo egzotycznie tam było, jak śmiesznie te różnice kulturowe grały. Ale to jest oczywiście jedna historia, taka właśnie najgłośniejsza, ale ona mi się dosyć szybko zachwiała podczas moich poszukiwań. Brytyjska pielęgniarka, która służyła w rosyjskiej armii, ona pisała, że bieżeńcy to są najsmutniejsi ludzie, których ona kiedykolwiek widziała. A później w biuletynach organizacji pomocowych pojawiają się doniesienia, że w rosyjskich szpitalach psychiatrycznych brakuje miejsc i że pojawia się potrzeba budowy szpitali, żeby zająć się bieżeńcami, z których ogromna część jest w fatalnym stanie psychicznym. No bo w jakim miała być? Zaczęła się rewolucja i pojawiły się bandy. Rano Denikin, czerwoni albo biali. Przyjadą kozacy na koniach, pobiją się ze sobą. Ledwo zdążą zabrać zabitych, a pod wieczór przyjeżdżają kolejni. Po nocach słychać było krzyki i lament. Nazajutrz na ulicach leżeli zabici ludzie.
do Krasnej Armii, to po niewoli nie brali. Ono pytali, jak to chętny idzie, to i płacili ileś tam rubli. A jak nie chcesz, to nie idź. Tu od nas jeden ochotnika poszedł i te kozaki złapali i krzyżyk miał. A to wieruszy puścili, nie strzelali te kozaki. A drugiego też z wioski, młody poszedł na ochotnika. A ten молодой durак jeszcze puścili, drugi raz złapali, to za głowę obcięli kozaki za to. Jak jakaś władza utrzymała się przez tydzień, to nawet własne pieniądze wprowadzała. Jakieś denikinki, przeróżne pieniądze były. Rodzice przywieźli je do domu. W dzieciństwie bawiłem się nimi. Живая мысль у нас, нагайкой не разрушить строй рабочих масс. Нагайкой не убита живая мысль у нас, нагайкой не разрушить строй. Był Mikołaj, Gdy był Mikołaszka, to były spodnie, marynarka i koszula. rubaszka. A jak stał Gdy Kołczak, nastał Kołczak, stali tylko to zostały tylko spodnie i marynarka. A jak stali komuniści, Gdy nastali to komuniści, stali to ludzie mieszki zaczęli nieśli. chodzić w workach. mieszki I worków trochę w końcu zabrakło. O, Przychodzi taki pod okno i prosi: daj kawałek chleba w imię pańskie. Potem osuwa się na ziemię i gotowe. Tam były wielkie mrozy, ziemia zamarznięta. Dlatego zimą ich nie chowali. Babcia opowiadała, że trupy zwozili do Pietropawłowska. Tam stosy trupów były równe z budynkami. Leżały do wiosny. Wtedy polewano je benzyną i podpalano. To był straszny widok. Zamarznięte ciała pod wpływem ciepła zaczynały się ruszać, prostować ręce. Того нашого господаря. Nasz gospodarz miał dużo bydła i zboża. Tylko bydła. Все. Przyjechali i zabrali wszystko. У тому, як то, шпіхльо. Zboże ze spichlerza wymiatali miotełką. Все. Nie zostawili nic. I żyj człowieku jak na gołym kamieniu. Ci sami ludzie, którzy 3-4 miesiące wcześniej pomagali bieżeńcom, teraz ich wyganiają i zabierają ziemię. Zdarzało się, że zdenerwowani gospodarze siekierami rozpędzali żebrzące dzieci. Trzeba było się zbierać i uciekać. Tam dla sąsiada mówili, jedziemy, bo już nie można być, bo to rewolucja ta była, już nie było co jeść, jedziemy. A i u mnie chłopczyk mały, ja zostanę jeszcze, bo to przewodne niedzielę po Wielkanocy. I my pojechali, to chyba za parę tygodni przyjechali tu, dość nie pamiętam za ile. A oni wyjechali na Zielone Świątki, to 2 lata jechali.
Po drodze umarły 2 siostry ojca, a brata Wołodzie po powrocie pochowali w Mieleszkach pod Gruszą, bez księdza. Wrócili do zupełnie nieznanego sobie kraju. Wyjeżdżając z Rosji umieli czytać i pisać. Tutaj stali się analfabetami. Mimo że nic nie mieli, bardzo szybko przyszli urzędnicy i kazali płacić podatki. 7 lat żyli tam. Wrócili po 7 7 latach. lat żyli i вернулись. Nie było domów. Ludzie mieszkali w szkole, w sklepie, co nazywał się Monopol. To tam tak samo w tym sklepie żyli, Monopol nazywał się. Wieś była tak zarośnięta, że trudno było znaleźć swoje siedlisko. Ani szkoły wtedy, ani żadnego baciuszki nie było, ksiądzy byli polskie. Jak już baciuszka przyjechał, to wtedy chrzcił w Bielsku, w tej cerkwi, co to na Mickiewicza, pamiętam, ulicy, bo ja była w cerkwi. Taki kądzierawi, baciuszka przyjechał i w cerkwi taką myjnicę postawili na tabaretkę i wody nalili, tak jak to Pana Jezusa Jan Chrzciciel na rzece, tak on w tej wodzie chrzcił te dzieci. To bardzo mi to pamięci, co taki chłopczyk już 3 lata, jak schwycił za brodę tego baciuszki, to ledwie mu ręki te oderwali, tak z przestrachu. A dzieci to nie trzymali chrzestne, to tylko matka i ojciec, bo oni boję się. Cóż wtedy, takie mało ludzi byli, to takie byli ludzie te dzikie. Było wiele opuszczonej ziemi. Dziadek obrabiał ją przez 2-3 lata. Gdy jej właściciele wrócili z bieżeństwa, podziękował im za ziemię i wszystkim dał nasiona, żeby mieli na zasiew. Mama z siostrą poszły na służbę do Żydów. W Słonimiu było ich bardzo wielu. To byli bardzo dobrzy ludzie. Żeby jakoś przeżyć, dziadek oddał moją 13-letnią mamę do Zabłudowa, pilnować dzieci. Starsza, 20-letnia, poszła na służbę do Żydów. A wujek poszedł na parobka do Białegostoku. Za rok czasu to wie ile zarobił cielaka i bardzo był zadowolony. Zdrowia. A żebraków ilu było? Boże mój!
Siedzieli rzędem i żebrali. Chodzili też po chatach. Jak ktoś zobaczył kawałek chleba, mówił gdzieś, jaki to bogaty człowiek, a to chleba nikt nie widział. Na żebry chodziliśmy co tydzień. Po drodze zrywaliśmy groch posiany na polach i jedliśmy. Bardzo chciało się jeść. Tak to było. Polskie władze patrzyły na tych ludzi z podejrzliwością. Widziały w nich nielojalnych obywateli, przybyłych z kraju opanowanego przez wojnę domową, niosących ideologię komunistyczną i nieznających języka polskiego. Trzeba pamiętać, że Rosjanie niedawno byli pod Warszawą. Bieżeńcy odczuwali, że są tu niepotrzebni i że patrzy się na nich jak na potencjalnych buntowników i rewolucjonistów. Młodszy brat mojego ojca trafił do niemieckiej niewoli. Był w łagrze przy granicy francuskiej. Gdy w 1918 roku skończyła się wojna, zamieszkał we Francji. Tam pracował na wsi u bogatego gospodarza, który miał 75 hektarów ziemi. W 1924 roku wrócił do domu. Wieś spalona, ziemi mało. Popracował w lesie, zarobił pieniądze na drogę i z kolegą wyjechał do Francji. Mówił, że w łagrze żyło mu się lepiej niż tutaj na wolności. Potem napisał do nas list, że ma maszynę wydajniejszą niż 6 koni. Myślał, że nie wiemy, co to traktor. W Rosji można zauważyć genetyczne odrodzenie naszych przodków, którzy tam się zasymilowali i stali się Rosjanami. Coraz częściej rosyjscy regionalni historycy zajmują się tą tematyką, zaczynając od napisania swojej genealogii. Janiuk Kastyn, a nie Justyn. Urodził się w 1882 roku, zmarł w 1955. Janiuk Anna urodziła się w 1884 roku, zmarła w 1963. Przełom XIX i XX wieku. To akurat ten okres, gdy mój prapradziadek Olimpij Sawicki był psalmistą, a potem diakonem we wsi Łosinka. Tak, Dymitrze. Byłeś w naszej cerkwi, a teraz weszliśmy do bocznego pomieszczenia, gdzie jest skrzynia z dokumentami cerkiewnymi. Najstarsze pochodzą z 1778 roku. Na ich podstawie pisałem swoją książkę. Tak. Szukamy 1850 roku. Trzeba szukać głębiej. O jakim miesiącu mówiłem? Nie wiem. Proszę chwilę potrzymać. Szukamy grudnia.
Olimpii? Tak. Etatowy diakon cerkwi w Łosińce. Jego ojciec to Ignacy Józefowicz Sawicki, a matka Helena Józefowna. Oboje wiary prawosławnej. Twoja rodzina? Tak, moja. To był mój prapradziadek, psalmista w tej cerkwi. A ochrzcił go ksiądz Telechowski. Кто у нас священник? Телекоховский, да. И он и крестил. В моей книге есть документальные W свидетельства. książce publikuję dokumenty z początku bieżeństwa. Беженства. Есть фотография Między innymi fotografię z sierpnia 1915 roku, Савицких, przedstawiającą rodziny Jakubowych i Sawickich na stacji kolejowej w Hajnówce. обходя кладбище, встречается достаточно много Chodząc po фамилий, cmentarzu można znaleźć wiele nazwisk ludzi, którzy żyli obok mojej rodziny. Это Gramatowicze, Dawidowicze i wiele innych, żyjących tu w XIX i XX wieku, którzy zostali tu po I wojnie. XX столетия и остались здесь после Первой мировой войны. Путь беженства был Droga bieżeńców nie była prosta. часть семьи. Na początku część rodziny ewakuowano na Białoruś. Сначала были эвакуированы в Беларусь, далее Potem wyjechali do centralnej Rosji, центральную часть России, во Владимир. do guberni włodzimierskiej i niżnogorodzkiej. Кто-то смог уже спустя Niektórzy w 1922 roku wrócili na Podlasie. вернуться на Подляшье. Судьба их, к сожалению, Ich los był niestety tragiczny. была достаточно трагичной, так как по возвращению Zostali aresztowani przez nowe władze. Они были арестованы новой администрацией. В 26 году W 1926 roku rodzina wyjechała z Polski do Rosji Radzieckiej. и вернуться уже в советскую Россию. К сожалению, Niestety, спустя 10 лет после 10 lat po возвращения в powrocie, Россию, w 1938 roku, в 1938 году ojciec rodziny został ponownie aresztowany. вновь арестован, но уже советскими Tym razem przez властями władze radzieckie и обвинен i oskarżony o в szpiegostwo na rzecz польско-германском Polski i Niemiec. szpiegostwie.